Horlamadan kurtulmanın 7 pratik yolu. Hocamla konuşacağız. Ama şimdi çok enteresan sorular da geldi hocam. Dün koydum ben özellikle Instagram'a. İzleyicilerimiz bunu yazsınlar, soruları bilsinler diye. Şimdi diyorlar ki eşim uykuda horluyor, çok çalışıyor, yorgunluklu bilmiyorum ama size horlama sesini atmak istiyorum demiş Demirsoy. Atmayın ama biz tahmin ediyoruz. Fakat yorgunluk horlama sebebi olur mu? Tabii ki. Yani yorgunluk, alkol. Şimdi burada bir defa horlama ne onu bilmek lazım ki bu soruların cevabı olsun. Şimdi horlamada bizdeki tıptaki karşılığı ağız solunumu. Ne ağız solunumu. Ağız Demek solunumu. ki insan burnundan hava alamıyor rahat. Ağzından alıyor ki horluyor. Nereden almamız gerekiyor? Burundan hava alınır, ağızdan verilir. O zaman burunda bir problem var demektir. Ne vardır? Kemik olabilir, et olabilir. Yani kemik olması demek burnun tek taraflı kapalı olması. Eğer bir şahıs sağ kapalı diyorsa, devamlı sol kapalı diyorsa o zaman kemik eğriliği var. Arada biri tıkanıyor, biri açılıyor diyorsa burun alerjisi var. Bir dakika. Burundaki etler şişiyor. Bu önemli hocam. Evet. Eğer sadece sol ya da sağ tek burun kapalıysa burunda kemik eğriliği var. Bazen sol kapalı, bazen o zaman sağ da kapalı. alerjiye bağlı konka dediğimiz burun etlerinin şişmesi var. Alerjiyi de uzun uzun konuşalım bugün. Tabii Tam bu çok alerjik önemli. bir Evet. hava. Horlamadaki ana nedenlerden biri bu. Çünkü alerjideki belirtilerden biri akıntı. Genzinizden devamlı akıntı var. O zaman arkada mayi birikiyor. Mayi biriktiği zaman mecburi oradaki sıvının titremesi yani diye bir ses oluyor. Hocam muazzam taklit ettiniz yalnız. Evet, bir diğer horlama şekli direkt küçük dilin sallanmasıyla oluşan diye direkt ağız içinden horlama. İkisini arka arkaya yapar mısınız? Tabii birisi diye oluyor bu genizdeki sallanmayla. Küçük dille olan da direkt diye yani nefes alıp verirken ağzından. Onun nedeni burundan hava alamıyor. Yani apnede ve horlamada birinci bileceğimiz iş burnumuzun açık olması lazım. Çünkü nefes, hava burundan alınıyor. Burnumuz tıkalıyken ağzı açık uyuyanlar burnu tıkalı demek mi? Evet. Ağzım kuruyor, devamlı yanımda su var ve kalkıp su içiyorum diyen arkadaşlar aslında burnu tıkalı olduğu için ağızdan nefes aldığı için ağzı kuruyor. Bu da var. Diğer şeker hastalığı olabilir, diğerleri olabilir. Bunlar da ağız kuruluğu yapıyor. Şimdi birinci problem burun. Buna gireriz. Devamı burundan aldığınız havanın nefes borusuna inmesi lazım. Tabii buradan aldık, nefes borusuna arkadan inecek. Tıkayacak bir şey var mı burada ayrıca artık? Yok. Şimdi burun açık. Açık olan burundan hava girdi, nefes borusuna inecek. İnemiyor. İnememenin nedeni küçük dil uzun, gevşek. Uykuda karşı duvara yapışıyor küçük dil. Dolayısıyla burnun arkasından hava nefes borusuna inemiyor. Apnede ve horlamada ana problem yumuşak damağın ve küçük dilin gevşemesi, karşı duvara uykuda yapışması. Görüntümüzü verebiliyor muyuz? Bunu küçük dili direkt gösterelim orada. Verebiliyor muyuz arkadaşlar? Makinamızda. Veriyor muyuz? Birazdan. Peki. Şimdi bu kalabilir. Hocam oraya gidelim mi? Tamam. Evet. Yanına şimdi gidelim bu mi? çok güzel. Buyurun. Bu ameliyattaki bir hastanın ameliyata girmeden evvelki hali. Uyuyor bu hasta. Şimdi Buyurun burada hocam, görüyorsunuz. Bu küçük dil. Şu gördüğünüz. Burası yanındaki perde, bu üstteki yumuşak damak. Şimdi bu hastanın ağır apnesi var. Bu hasta SUBAP maske kullanıyor. SUBAP maske dediğimiz şey basınçlı, oksijen veriyor burnundan. Onun nedeni... Hocam ben şöyle geçeyim de şuraya Onun oturayım. nedeni bu gördüğünüz bakın küçük dil daha da uzun, karşı duvara yapışmış. Burnun arkasından hava geçmiyor buradan. Bu devamlı yapışık değil herhalde değil mi nasıl? hocam? Devamlı yapışık mı küçük değil? Uykuda siz buna sahip olamazsınız adelelerinize. Bu normalde siz uyanıkken sarkık duruyor. Uyuduğunuz zaman tutamazsınız bunu, karşı duvara yapışır. Şimdi bu yatma şekliyle ilgili özellik de burada çıkıyor. Sırt üstü bu hasta yatamaz. Bu kişi sırt üstü yattığı zaman küçük dil tam kapatır, yana yatar. Eğer yan yatarsa küçük dil kayacak, bir miktar hava nefes borusuna gidecek, sağ rahatlayacak. Veya sola fark eder mi? etmez. Yeter ki sağ veya sola bütün yatın. problem bura.
Veya yüksek yastıkla yatıyor. Niye? Şöyle oluyor Küçük bunun. dili öne itiyor, hava geçsin diye. Şimdi burada o kadar basit bir tedavi ki bu 3 Hocam çok dakikada... özür diliyorum. Tabii ki. Horlama şikayetin mi vardı? Gel bir tanem. Gel. Hem senin de bakayım küçük dilinde de bir şey var mı? Hocamıza da onu soracağım. Şu yatma pozisyonlarını da bize gösterirseniz. Tabii Mesela ki. yastıkta nasıl bir sıkıntı Şimdi, oluyor? Yat bir tanem. Rahat rahat. Şimdi hanımefendinin Koy ayaklarını koy, sorun değil. horlaması ve Ortaya apnesi doğru. var. Rahat yat, rahat. Hah, tamam. Demek ki horlama ve apnesi olduğuna göre küçük dil ve yumuşak damağı gevşek veya burnunda problem var. Biz bunu burada muayeneyle anlıyoruz. Burnuna bakıyoruz. Alerjisi mi var, kemik mi var, et mi var? Ağzına bakıyoruz. Acaba küçük dilinde ve yumuşak damakta incelme mi var? Horlaması varsa bu şekilde yatamaz. Apnesi varsa bu şekilde yatamaz. Bir soralım, var mı horlama? Ben farkında değilim ama eşim ara sıra diyor çok horluyorsun. Öyle mi? Gerçekten Peki uyandırıyor muymuş seni? Evet. Sonra? Sonra uyanıyorum, tekrar uyuyorum hemen. Duymuyorum yani. Sen Ben farkında bile ben varmıyorsun. farkında değilim. Sabaha kadar beyefendi O da horluyor. Ama çok İyi kişi bari. yani yandaki komşu bile rahatsız oluyor, duyuyor Yok, diye o kadar değil hepsi de çekip benim telefona getiriyor bize. ciddi misiniz? Evet, eşim o şekilde. Ya eşi bir şeyim yok diyor. Hanımı diyor ki bakın doktor bey diyor alın teyipte sesine bakın nasıl horluyor Başkasını diyor. kaydetmişsindir deyip Ama yine- burada horlamada ana problem en çok burun alerjisi. Peki alerjiye geçmeden Evet. madem yatak kısmındayız nasıl yatıyorsun bir tanem geceleri? Yüzüstü. Yat lütfen öyle. Nasıl yatıyorsan yat. Yan yatıyorum da. Yani bu Ama doğru öbür tarafa yatış. doğru yan yat bari. Yani Hah, horluyorsa yan yatması doğru yan veya başlasa yüksek bile yastıkla yatması doğru. Yani horlamada horladığı için düşürürmüşüm yatağı. bu bir kişilik yatak olduğu için herhalde. Evet hocam. Ay rezil olurum. Düşünsene Evet. ki sunucu Yani oturdu yatarken yatak düştü. ya yan yatması lazım, başını yana doğru yatacak ki küçük dil aşağı doğru kaysın, bir tarafını açsın. Hocam sizi Yani bu tarafıma şuradan. alayım ben. Yani şurada gördüğünüz yana bakın, kayacak. Yana doğru Kapatmayacak. kayacak. Evet. Tamam. Sen normalde yüzüstü yatıyorsun. Bir yatar mısın öyle? Dön nasıl istiyorsan. Hah. Burada ben yastıkla mı yüzüstü yatıyorsun? Evet, aynen böyle yapıyorum. Oh bir de Bakın yan çevirdi başını. Ha. Rahat etmek için. evet. Veya böyle yattığı zaman da dikkat edin, küçük dil öne kayacak. Yüzüstü yattığı zaman küçük dili sallıyor. Öbür sırt üstü yattığı zaman küçük dil Yapışıyor. karşı duvara yapışıyor. Onun için rahat ediyor, böyle yatıyor. Onun nedeni de küçük dili serbestleştiriyor. Peki ona rağmen böyle de horluyorsun herhalde. Böyle de Artık yine bir çıkıyor. Eşim diyor bazen dengesiz yattığın için diyor Tabii. oluyor. Şimdi apnesi olsa Zahide Hanım onu nasıl anlarsınız? Nasıl anlarsınız? Bu çarşaf buruşuk olur. kadar Yatağın döner içinde ki. döner. Ha. Nefes alamıyor. Apne demek uykuda solunumun durması. Apne bu horlamanın artık son Devamı. Ha, devamı. Horlama bir belirti, apne hastalık. ciddi bir hastalıktan Tabii ki. bahsediyoruz. Tabii apnede. ki. Yani apnenin devamı uykuda ölüm. Yani apnede oksijen alamıyorsunuz. Solunumunuz duruyor. Ne olacak devamı? Tansiyon hastalığı. Devamı kalp büyümesi, devamı uykuda ölüm. Peki kişi kendisi, neyse apneye birazdan geçelim şimdi Evet. daha basitinden. Evet. Hani kendisi fark etmiyor mu? Sonradan bir diye tekrar nefes alıyor biz de rahat ediyoruz yaşıyormuş diye. O Uykuda arada ne olduğu oluyor? için bilinç tam yok. Onun farkında değil. Ama yanında yatan biliyor, dürtüyor. Ya sağa doğru nefesini tutuyorsun, Hayır boğulacaksın. sayanlar var. Ben Evet. sayıyorum saniye sayıyorum. Evet. 10 saniye 20 saniye hala nefes almadı eyvah adam gitti derken dürtüyorum. Evet. Diye nefes alıyor Evet. diyor. Ya bu çok hayati bir konu ve tedavisine de gireceğiz. Gireceğiz birazdan. Yani 3-5 dakikalık ameliyatla hiçbir şeye gerek kalmadan düzeltiliyor.